natural man o kagibuhaning tabo. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malalaing sitwasyon kan polusyon sa paros, maging sa katubigan. Basura na itinapok niyato sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasunan, asin pagtutururuan. Kaya tanaw hampangon ang nabiyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaging sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kang basura, punan niyato ng seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ng basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang, good afternoon. Sa Gararay po sa Indogabos, welcome po sa programang Kaya. Dito po sa DCGB, sa po na programa kang DCGB na makatao po nin informasyon sa mga gibo nin iba-ibang grupo, organisasyon, mga eskwelahan, mga barangay, local government units na mga darakula, lalo na sa munisipyo at siyudad, kasi iba pang individual accomplishments kung paano po nakakasuporta para po sa pagprotehir, pagtaon ng proteksyon, pagpreserbar kan sa tuya tabing kapalibutan. Ano ngunyan tabing hapon saro sa mga saliwat natong i-feature dito po sa tuyang programa, iyo po ang Divine Word College sa Legazpi. Kung matandaan po nindo kan mga nakaaging mga bulan, I think pero last year po ito, na-guest mi na po sinda kan sa moyang naaraman, kan sa moyang research team na igaw po sinda ki-implementasyon kan single-use plastic. Ano, ang Divine Word College sa Legazpi, saro po mga tugang na midbid na kolehiyo hindi po sa tuyang probinsya, sa Legazpi, asin magin po sa Bicol Region. Kaya, pinagbalo ming imbitarang Giraray Sinda, ngunyan pong aldaw, para mahiling tapos so sustainability kan implementasyon mga tugang kan sa inang programa. At importante po na masustain ito and hilingon tao kung kumusta po ang impakayan sa tuya tabi na mga sa komunidad, sa bilog na komunidad kan Divine Word College of Legazpi o kaya pigapon din ang mga divinian sa Divine Word College of Legazpi. Kaya ngayon pong hapon, ang bisita po niya to, mga tugang iyo po ang Community Extension Service and Social Concerns Unit Coordinator, si Madam
Ramonel Barcelon. Good afternoon po, Madam Ramonel. Good afternoon, sir. So, maray na hapon din po sa tuyang mga nagdadalan as in nagdadangog po. Yes, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. Salamat kay Father Nielo Cantilado. Yes po. Ang sa inyo pong presidente, automatic po na tinugutan ka na mataligid po sa DCGB. Siguro po, Madam Ramonel, ano po ang apod sa inyo kan mga friend? Ram. Masyado Masyadong mahaba. Okay. Siguro, Madam Ram, as a backgrounder mo na para balikan ta po so naging naging implementasyon nindo kayan. Kaya po ka magkidetalye paano po nindo naisipan na gibuhon po ini na mag-implement ang eskwela nindo kipag-apod na single-use plastic program. Okay po. So last year na August, napag-isipan or kumbaga yung implementation po ng no single-use plastic sa Opo. Divine Word College of Legazpi. So a little background lang Yeah. po. Sige Sir? po, ma'am. So ini po kumbaga inspired by the encyclical letter of Pope Francis yung sa Laudato Yes, Si. yes. And then yung sa continuous commitment din po ng Divine Word College of Legazpi doon sa integrity of creation, which is saro din po sa mga core values Opo. kang school, and at the same time sa characteristic dimension din po kang SVD, since Opo. po na ang Divine Word College of Legazpi is run by the SVD po, or the Ay, Society of Divine Word. Yes, opo. Okay. So magayon pala ano yung kamo sa Laudato Si susog sa encyclical yan, di ba? Yes, Ni Pope encyclical. Francis. Yes po. Then, tama ba, may legal basis po ini pag-abot sa ordinansa ta sa syudad Yes sa probinsya. Ano pang binisahan tataboy kay ni Madam Ram pag-abot sa mga local government units, ordinances tabi. Okay. So saro din po sa naging references may po para mabuo ini pong sa moyang policy. So ini pong sa RA 9003 or the Solid Waste Management. And then yung sa City Ordinance ta Series of 2020 on regulating the use of single-use plastic. So before man po kami nagibo kay ning polisiya kung May baga research man talaga. research may din po muna kung ano ba si mga existing na ordinances ta, mga resolutions or maski po mga batas na kung pwede may po duman maiangkla din si samuyang Yes. polisiya kasi Yes. baka magsabi na kamo man sana kaya lang may gusto wala man yan ikaw naging legal at least Right. meron po kami na pang support po duman sa policy. Oho. Paano po nindo ni pinunan implementation tabi, Ma'am Ram, sa Divine? Okay. So ano po, mga summer ata or 2024, mga early 2024. So come up na po talaga sa panginginat po sa mayang sa administrator, si Father Nielo, na ibuntay, since very active din po ang Divine Word College of Legazpi sa mga environmental initiatives and Opo. participation din po kahit sa mga local na mga activities. So sabi niya, ang gibunta nga ining sa Green Divine. Yes. Kumbaga, Green Divine. Green Divine. So Wow. kumbaga, eco-friendly institution Okay. school. Okay. So sarap po ini na yaon nakakalaog ining sa ENSUP po. So sabi niya, since nga rin na hiling ta sa observation na sa mga basurahan may dawa may yung sa segregation po, Yeah, kasi kang sa correct. basura, Opo. parang sa laro man Yes, giraray, parang walang panibago. So inuton ta nga ining sa tuyang ma-eliminate o kumbaga mabawasan ining sa ENSUP. So upon the preparation, may mga consultation na ginibo kasi inot po na parang naging baka man hindrance kumbaga tig-consider so samuya din pong sukantin so mga Yeah, food yeah. providers Yes, nito sa laog ano po yes, kasi syempre yes, so yes. mababawasan or medyo dakula sa inda so epekto. So after the consultation and then creation kang mga working committee, Opo. so yan na pag anuhan na last school year 2024 to 2025. So August po nagpuon si Samoy ang burokasan kan sa mong klase. Opo. Tigsabay mi na po ito na implementation. Kumbaga nga, tigsabi mo na soft, ta sabi Yeah. ka to kan sa mo ang committee chairman si Father Glenn Opo. Diuna. So sabi niya baka nga magbalik lang sa tulos kung tig full blast Yeah, na nga correct. tapos Correct. data man na sustain. Kumbaga, nag-retro testing muna. Yeah, po sir. Pero Soft testing, implementation yeah, mo na. soft implementation mo na. Okay. So, maganda inform tig-inform si mga sa empleyado, din si feedback ninda, tig-orient, and then sa mga sa estudyante during sa General Assemblies ninda, so Opo. paglalaugan pa sana, tig-orient din, kasabay sa indang mga parents, kumbaga tig-kuha mo na sa pulso. Yes, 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 Ay, yes. yan.
Then, tiglag na duman kung ano si mga pwede. Ang tiglag ni nga ni po is, kumbaga, padiit-diit na mabawasan. Bako, total ban mo na. Kumbaga, padiit-diit na mabawasan si single-use plastic sa laog po kang eskwelahan. So, yan nagtaw na po kami kay mga possible na alternatives, ining, lalo na po ining pagdara kay mga tumbler. Yeah. Tumbler kang sa estudyante and sa empleyado. Tama. Kasi yan po sir, sinahiling mi na medyo dakol. Yeah. Dakol talaga sa mga ining plastic bottles and Yeah. then si mga cutleries and then mga plastic packaging. Yun. Yun. Oo. So parang iyan mo na si tig focus mi. Oo. And then so as part din kan sa implementation nga ni po, so iyan na tigbabantayan talaga sa mga sa gate pa lang kung may Plastic bottle. plastic bottles. Dati yan, sir, parang mag-check bag. Pero mo yan, medyo na-minimize yung pag-check. Kasi parang Apo. nahiling mi na, puro bit-bit naman yung so Yes. tumbler nila, Yeah. lalo na po Yeah. sa college ta. Sa basic ed po, syempre, pag mga aki pa, pag na-inform sa magurang, mas madali sa inyo magsunod. Yes, Ayun po. yes, Pero sa yes. college, syempre, ang iba dyan nag-board, ang Yeah. iba mga mga kumbaga nasa teenager or adult ng So, yan, may mga mga lalaki, nagaburubit-bit na din kang sa indang tumbler. So, yan po, yung mga inatming initiative din. So, mga continuous na information Sige po. dissemination din po talaga. Yeah. Kasi kung minsan nga ni po, may one time, kasi bako lang po pala sir sa earning sa tumbler, earning sa mga plastic packaging, pati po, tig-minimize mi na din so paggamit kang sa tarpaulin na mga, okay. kumbaga, mga May madaling, event niya po. opo, yan ang mga Event, plastic oo. na decoration. Yes. So, yan. Magayon po yan. Okay. So madam, diyan pa lang kamo nagpuon. Ang 'di ba, ang questions kaya paminsan 'di ba sa implementation, so sustainability. Paano po nindo na sustain ito na actually magayong ganang ugusay mo na so guys soft implementation muna hanggang sa nagkaigwa ki full implementation and dan mo nakita po pag-abot sa ba't ito nila sustain ta ang campus baga nindo sa digdi sa may Rizal Street. Opo, sa may Washington. Duman sa may Washington. Gusada. Yan duman sa Elementary Buda High School. Opo, hanggang senior high school po. Senior sir. high school. Two campuses yan na kuan. Paano po rin na-sustain ang pag-implementar po ka? Okay. So sustainability po sir. So may igwa po na tig-create na committee. Okay. Yan, yung policy development committee, may sa procurement, sa finance kasi part din nung sa implementation ng policy Yeah. is kay puan mo din mag-invest. May mga tiglag po kami na water vendor Yeah. para at least duman na din Iyo. mag-refill. Yeah, Opo, si okay. mga aki. And then yung pag-purchase din po kang lead wall. Yung So, ano do. opo. Imbes na mag-tarpaulin, mag-lead wall na lang. lang. Okay, good. Po. So, Okay. saro po iyan sa Then yung sa monitoring din po. Yeah. So, kumbaga, every now and then, tigahiling pag may mga activities po. Kasi talagang, kumbaga, strict implementation din, sir. Maski sa mga events. Yeah. Opo. Maski kami po sa extension, pag nagduduman po kami sa community, nagasabi po kami na may divine po igwang siring kaining polisiya. Kaya sa mga snacks ta po, di kami magamit yung mga, ayan na plastic. Mga plastic. Opo. Kung Yun. pwede sa mga tigahugasan na mga plato or mga Yeah. baso, yan po. And then, sa tarpaulin po din, sir, wala po kami. Kaya, kung sa iba, so barangay mismo ang nag-provide ng Yeah. tarpaulin para naman sa activity maybe. Pero, kumbaga, paminsan, so ano na lang po, sir, so yan ang apod kan sa ano yan, so hard copy, ay ano yan, sa tiga pahiling na sana. Yeah. PowerPoint. PowerPoint yan, sir. Projector na. Projector na sana po. Pwede. And, Pwede pa opo. na may iwasan ka ng paggamit ng mga tarpaulin Yes sa mga po, programs. opo. Oo. Kaya yan na lang po. So, very na lang din po. Or kung magamit man tala kami ki tarpaulin, taday po maiwasan, day mi na po tigalagan ki date. Yeah. And Tama. Opo. Magamit pa sa masunod. Yan. Opo. Tiga-tarago mi na sana sir. So, kumbaga, yearly activity mi Yeah, lang po. yeah, opo. Hindi ba po, ma'am, di ba, ang masunod ka kamong sa faculty ng teaching, Yes po. government employees na iba, tapos estudyante, and so on, so mga sa laog mismo kang Opo. community. Paano po nito pig-impose yan? Sinda po naging, tama ba, na para maging way of life ka ng mga Opo. empleyado nindo? Paano po ang sistema nindo kaya? So, saro din po talaga sa pinaka-objective. So, maging culture na. Yes, Kumbaga, so okay. behavior, conversion of behavior. Bako lang sa divine, pag uli nindo sa harong,
magamit pa, may share sa ng Yes pamilya. po, sir. Kasi, kumbaga, nakasanayan ta na. Paminsan po ba kaya, sir, pag nakasanayan ta na, Opo. mahirap baguhin. Yes, And then, ang yes, mga siring yes. kaining biglang pagbabago, dahil man nga ni masabi na, kumbaga, sarong Yeah. pitik lang Totoo, na totoo, dalo-diretso, totoo. mababago ka. So, Totoo. ini po talaga na tig-ano na, kumbaga, isun sa amo yung sa students, lalo na po sa mga estudyante and sa empleyado din po. Kasi di may man po masabi na 100% na so talagang bako 100% sa implementation pero kumbaga sa effect. Opo. Pero nahihiling mi din po sa observation mi na nagdidiit. Yeah. Ayun. At least Kumbaga, may development. yes po, may development po. Magayon po yan. Kaya, so dating nag-aapaw ng mga basura na puro plastic. So Oo. medyo Limitado nagababa na. Yes, Pero na may oo. mga space sa muy din pong basurahan. Yes, oo. And then yun pong sa mga sa faculty and students yung sa ang mga memos, mga seminars din po, may mga continuous information dissemination, may mga workshops, and Opo. then pagsiring po kayo ni na mga for season of creation, so about sa environment na pwedeng Opo. ilog mi po. Talagang tigain no mi sa inda, reiterate ika nga na iniong sa tuyang policy, igwa kita kayo ng policy, and then ini po, bako lang sa divine ang effect, kundi pati sa indo, sa Yeah. paglawas nindo. Kumbaga, Totoo. bit-bit po nindo ito. Totoo yan. Kumbaga, sir, yung sa Totoo yan. consciousness mo, Oo. ano ka na din ta. O, ako, maski po ako, sabihin ko lang, mapatotoo na, kumbaga, sa committee or talagang yaon sa divine din po. Dati, pag, wala naman sa luwas na ako kang divine, ang plastic Bala or na. ano, bala na. Pero ngayon, parang sa consciousness ko na, Jesus, nag-implement ako yan ako sa Yes. divine. Tapos, Oo. siring kayo ng tigagibo ko, parang may something na mali. So, yun din po talaga sa tiga. So may nahiling ka mo, madam, na, di ba? So agari, from the campo, from the school, pasiring naman sa residensya, may kunyan, sa linggo ibang key chain reaction sa family relations. Yes po. Diba nga, pag uli ka na aki, mama, di ka po magparabakal ki plastic. Yan, diba? opo. Arogan. Ano, may feedback ka mo mga arogan sa mga harong ninda? Iyo po, lalo na po sa elementary. Okay. Na so, ngayon, day na magpara, ngayon, mabalo na lang. Yeah. Ngayon, ako mama, si rin kayo nita, bawal sa muya ang, Ang plastic, bottle. Opo, lalo na po, sir, so mga mahilig po, baga, sa high school, ngayon, mahilig magpara, ano yan, order. Yes. Baga sa food, online. Tapos, kumbaga, ngayon, dahil nalilimitahan, kumbaga, nagabaralo na, nahiling mo na si mga aki, nagabaralo na. O, yan, sa kantin pa, pero may mga balo na, Yeah. nagdidiit din so Yeah. itong pag-order ninda and kumbaga syempre so sa ano man kang sa family ninda na, Opo. nagiging aware din talaga Opo. kung anong mga tiga sabi sa school tiga informan din sumagura and then syempre sa loob kang harong nagigibo hopefully napapractice din po talaga. Ikaw po nag-impose po ka penalty ngaya duman sa endong implementing rules and regulations kini may up to the point na paggari ngaya full implementation ay ka mo penalty madam na pwedeng itao sa mga violators kayo. Yes po, sir. So, part din po kang sa policy, meaning sa mga sanctions. Yeah, okay. So, kung may mga talagang nadakop, especially sa mga naglalaog, yung mga nagpupuslit, Yeah. sir. Talagang tainim daw may wasan itry ta ngayon makalaog. Oo. So, pag may nahiling po, so, ang first offense po, syempre, mga warning. Yeah. Ayan, warning. Tapos, pag naulit pa, so, may mga letter na, and then, disciplinary action po na community service din po. Yun. Magayon yan, at least, di ba, takat, ano ba, di ba, may mga pilosopo na iba, ba, sa nangyay, Di ba nga nadakop? Testing ko nga kung makalusot Opo, ini. sir. So, meaning po, sa pag-implementer ka iyan, ano na po ngunyan, kumusta na ngunyan ang sitwasyon set? Sabi mo kasi bago, may na-mention ka na sa mga basurahan, nagdidiit, so may minimal ng Opo. collection kan mga plastic bottle. Kumusta na po asum na ang campus kan Bicol University, kan na Divine College of Legazpi? Okay. So, ngunyan po, so may mga signages din pa pala kami, sir. So, Yan. signages. Yan. So, maski Gusto ko pag may may nagalaog po, sustainability baga. Opo. implementation. So, as Oo. part kan sa Initiative for Our Sustainability, so may mga dakulaong po duman na signages na ngaya it's implementing no single-use plastic policy. So, sa both campuses po yan. And Opo. then, yun nga, so sa physical, may observe man po na nagbabawas din po. So, mga sa, nga nita, so mga single-use plastics. And then, sa mga students and faculties or employees po, yan ang mga sa tumbler ninda. Maski po nga niining sa mga
Dati po, o yan ang mga plastic po, baga sir, or packaging po kang sa order online, ining mga sa Shopee ta or Lazada. Dati po, kaya nag-accept man po talaga kami na pwede i-deliver sa Yeah, school. So, yeah. ngunyan po, iyo pa man, pero sa plastic mo duman, di mo pagbukasan sa laog. Idara mo Yeah. man giraray pa uli. Yeah, Parang okay. mga siring po kayo, Diba? sir. Pwede yan, di ba? Kung may dara ka, di pagwalat sa eskwelahan. Yes po. Darahon mo gari sa arong nindo. Opo. Duman ka na mag-dispose ka yan. Opo. Okay. Paano po nindo? Yung mga signages na importante opo. kaya yan eh. Mga signages na yan. Sa iba-ibang mga campuses nindo. Ito pong mga signages na ito, mag-serving gari warning, di ba? Warning, opo. Sa mga yaon, sa mga maglalaog. Maski ba ko taga-divine, lalo sa gabos ng Yes mga po. divisions, Opo, tabi. opo. Oo. May nahiling ka mo na gari challenges, madam, pag-abot sa implementation, tabi. Ah, sa challenges talaga, sir, igwa. Pwedeng igwa. Okay, pwedeng igwa. Okay. Kasi, although talaga, yun nga, sasabi ko po kanina na medyo so iba po kaya, di ba sir, ang sa supermarket wala naman talagang plastic. Yes, totoo. Di ba? Ang packaging is brown bag. Wait, so paglog sa naka-brown bag. Yeah. Tapos, So brown bag pala. brown bag, yung May- pala duman sa laog. Lalo na kung medyo nagsasabay sa tawo pag-taog, day talaga na. So ito po sa challenges na nahiling na sa nauto na wala ng laog. Oh, So kumbaga, oh. isa rin ito sa challenge na siguro mas i-strictuhan ang lalo na sa paglaog pa sa nasa Yeah. may gate pala. Yung baga. And then, uni din po na sa may luwas sa facade sir na, kumbaga, syempre, bako lang po dyan sa mga divinyan ang yaon dyan na nag-ano kasi may mga nasa po baga kita, medyo sentrong albay Yeah, talaga so location kan school. So yun pong sa luwas na facade po. So may mga plastic bottles Totoo. po yan Yeah. dyan talaga. Or mas Bakas bako- magtatambay dumaan yun sa nga ni luwas. po sir. Although tigiban mi na po itong paagi kasi sa laog okay na nga yan. Tapos Oo. pag sa luwas grabe nga yan kang sa divine. So tiglagan mi po ko ta dyan kay basurahan pero duman sa may parteng sudigdi sa may highway na Yeah, po na part. yeah. So kasi sarong May covered dumaan. para may cut Covered po walkway. So yan medyo Diba? talaga Ayun, po. gano'n ako pakain ng si-shoot naman sa game. Iyon po so may mga plant box po kaya kami Pero naman may iwasan, may mag-standby naman na ibang tao. Opo. So bako lang din naman Kan sa sarong student. manging guro standby ako naman mga alas 7 pegalat ko si Mrs. Alright. Pero pag-abot po naman sa laog madam, nagka-practice ka mo kan segregation policy. Kan sarong aldaw wala ko duman sa Indodi sa main campus nindo sa Rizal Street. Pero baka na ko lang nagiparo pero akong mahiling na basurahan sa Indo sa loob kan campus. Ikaw ka mo ka ito? Igwa po sir kaming mga basura. Garbage bin. Oo. I Opo, yung parang lang po baga sir, parang naka-circle siya sa sa kahoy na may Okay. Dahil ko nariparo yung ito. din po, yung sa segregation may uto duman sa may ining sikatuna po ba yan sa Iyo. ilang Pero part. sa laog po, sa laog. Nakatulog pa din po yan. Yung mananggas sa tulong nabubulok, di nabubulok, Opo. etc. Opo. Pero So, ang medyo challenging ito. Pag hiling mo kan halos Same pa din naman. Opo. May ginibo na din kami sir na kumbaga initiated kang Yeah. NSTP 7. Okay. 7 bako na siya sa tulo lang na sa common na tulo. So may nakalagda siya na mga parang kumbaga pwede pang Specifics ma-recycle. na. Opo, specifics Specifics na. na. So medyo lang siya sir. Yung inot din talagang dinag ito kasi parang saro pa lang. So Okay. tigibot at tig-dry pa sa nangani. Yeah. Tig-try. Same pa din. So mga sa pagkaon. So mga Yeah. tadagabos Yeah. na yaraw Yeah. na nga po duman. So, ngunyan, di ko aram po yun kung sa ina itong sa NSTP or parang may Opo. plan na Yeah. kumbaga gibuon man gina ito para at least mas ma-practice din po Pero talaga at least, sa magayon, students. luway-luway nang natutuod. Opo, Luway yun nang po. natutuod. Lalo na ining, sa single-use plastic. Paano po sa involvement kayo ni madam para masustain tayo nita? Ang campus ba ganindo, palibot kay mga tindahan sa luwas, di ba? Maski duman sa North Campus nindo, although medyo harayo ang mga tindahan duman, Opo. pero iwaking mga stores, no? Paano po ang gari involvement din ining sa luwas? Tapos siyempre mabakal duman sa mga Opo, estudyante, opo, etc. Ano po ang patakaran nindo kayo? Nakik-coordinate po kamo sa inda, nagwa kamo kang araw kayo ng programa? So yung sa partners and stakeholders committee Yeah. po, so sindaman po si in charge para po mag-communicate naman. So ang aram ko po, nagtao kami communication sa mga food providers na uni po sa mga hararani. Ay, very good. Uni pong hararani sa mga establishment and then sa LGU din po na gano'n din po kami na kumbaga information na igwa po kaming siring kaining polisiya and as much as possible kung pwedeng padit-diitan ta din kasi syempre demi din po ito ini may impose din Yeah. sa inda na kasi Iyo po. syempre dagdag din po yan sana ninda.
And then, basta po, nag-inform kami na siringka ini, igwa kaming policy. And then, yung sa implementation na lang po, nasa paglaog, kung mabakal man, di man po tigalimitahan Tama. sa mga estudyante na di ka magbakal. Yeah, tama. Po. Pero kung mabakal ka, i-consume mo dyan sa luwas. So, di mo na siya paglaog. Iyo. Lalo na Yun kung man. ang packaging niya is dahil talaga po pwede. Yeah. O kung nga tubig kayo pa mong bottled water, bumakal ka, ibalik mo sa lag mo sa tumbler mo Yes dara. po, opo. Ibalak mo na sa bottle daman sa tindahan. Opo. Ayo, ano. Yan, opo. Pero kung sa hiling ko, ano na nga tindahan niyo dyan? Marali, masanang kauro niyo sa palibot. sa Ayo luwas po, niyo. opo. Pagabot sa araw ka na bagay. Just a matter of discipline baga po. Ano? Yes po, sir. Pagabot sa implementation ka yan. Ang divine po, mabigo kigari MRF, ano yan, Material Recovery, Recovery Facility. Na duman ibubugtak sa mga basura na. Sa siyempre, kung di ako nasasala, ikaw man sa ko nag-iikot dyan na mag-garbage collector, Opo. di ba? Papalap po ang proseso nito kaya. Igwa kami, sir, na di ko maano kung MRF ito, pero igwa po kami talagang parang designated area na parang tiga-segregated Ayun na po So, ito. Yung pagtatambak sa mga for collection. sa mga for collection. So, before mo Oh. po ito, so tigdadara kasi kami na po si mismong nagdadara dyan sa Digdi sa bangkerohan. bangkerohan. Opo. Oh. So, parang Monday or Wednesday po ata, sir, si schedule. Kaya na pagdara. So, before man po dyan na tigdadara, tiga-segregate na yan. Opo. Tapos, kung may mga pwede pang, so, tiga-kilo po ba, sir? So, mga papel ngayon or kung ano pa, ano man, so, mga recyclable materials rin kayo. Opo. Tuloy bagang kung naman di ba, sa ano nga, may departments, di ba, may sa college, elementary, high school. Junior Oh. high and senior high. school, Opo. oh. Medyo diverse baga po mga estudyante. Opo. Paano po nindo gari pinag-encourage ninda na maging parte kang buhay ninda itong pulisiya nindo may kilalaman sa paggamit po ng plastic. Okay. So sa mga yung integration din sir sa curriculum, Yeah. minsan tiga pa hapyawan na din siya na okay, ano yung sa okay. reminders then kung may mga celebration po kita manungod sa environment, sa season of creation pag Opo. every September po talaga tiga ano yan. So may mga series of activities po yan and then ano naman na Earth Day nga ni po and Earth Day then Yeah. May po ata Ocean Month. So Yeah. yan usual parang yearly. Ikaw ka mo kaya na, Opo. nag-observe ka mo kan mga araw ka na. Opo, sir. So, as much as possible, tiga-observe Talaga? me po talaga yan na Oh. season of creation. Then, yung sa Earth Day nga po, sa aga, sir, may Yeah. mangrove planting kami sa humapon. Ay, very good ka. Opo. Kasi balikan Sige. ta ng mangrove planting mo. Ta, ano, at least lamang ma-announce na po kay advance Opo. sa ng mangrove planting. Ano. Pero pag-abot po dyan sa elementary, high school, and college implementation, arin po ang gari medyo sabi nga ni, so may mga grupo ba na medyo ngayon, madali pasunod doon. May mga mahirap pasunod doon. Opo, Diba? opo. Paano nila madali na naging parte ka, naging na-acceptar po nila ang polisiya ito, madam? Okay. So, sa basic education, sir, talagang medyo madali kasi mga aki pa. And then, sa college din, paunti-unti. Pero ngunyan, ang tigano mi talaga, sir. So, kumbaga, sa muya din mismo, nahihiling ninda. Kumbaga, sa empleyado, maski sa admin mi po, Iyo. nahihiling ninda na Yeah. kami nga nagsusunod sa policy. Kumbaga, sinday, kumbaga, Yeah. nadadara naman po, sir. Very challenging sa mga edad Opo, mo. ayun po talaga, sir. Kaya kung minsan, Dapat nahiling ka sa Oo, kantin. nahihiling ka. Kasi sa kantin po, dati, ang mga sa plastic po, kaya bawal. Ngayon, ganda na kaming mga balunan para kung take out. Yeah, Kasi bawal. yeah. Kasi may laagsuan na po. Yung pala Ayan. nagdali. Opo. Ang bawal ka sa kantin, may dara ka lang sa diri mong Opo, uga. may kung madala ka, kung day ka Oo. darang balunan mo, sa plato nila, dadarahon mo. Then, Yes. Sana lang mag-ano. Yes. Yan po, Sige sa kayan. So, nahiling na binugtag sa plastic sa sira mo. So, Yun man ang ganda no. Opo. Challenging man on your part Yun po talaga, sir. sa implement sa mga sa committee. Lalo na sa mga adult diyan sa Divine Lord Yes College po, of sir. Legazpi. Opo, kasi Oo. kung sa nahiling ninda na kami nga ni mismo dahil nagsusunod, nata kami masunod. Iya po. So, saro din po Iya ito talaga sa challenge na kami po talaga so mismo na dapat na inot na magasunod duman sa policy. So, aside duman sa integration nga sa curriculum, kumbaga, tiga date pa date yung information continuous po. Opo. Kasi Oo. kung minsan, sir, syempre, pag may mga gari nalalag po, baga, kumbaga, Yeah. napapasipara, Yeah. napapanlingaw din. So, iyan din po na modeling talaga na kami mismo. So, nagpapasunod din po sa Iya po. inyo. Kumusta po ning pagkaili duman sa baka may preschool ka mo? Opo. Preschool, elementary. Ito kaya Elementary. mga aki na ito, gari. Pag minataram ito sa loob kang harang ninda, mas nasusubugan magurang. Oh, Kumusta po ang duman sa level na ito, madam?
Sa elementary, sa elementary department, sir, very supportive po ang sa mga parents, ang sa mga aki. Yeah. Very din talaga sinda. Kumbaga participative ang sa parents and then sa mga aki. Kasi kung ano ang tigtataram talaga sa inda, tulos, minasabi tulos sa maguran din po sa mga parents. Kaya okay naman po talaga duman, lalo na sa mga sa teachers talaga na pwede iga-impose talaga ninda. Tiga remind sinda na, kumbaga sa level man po itong ano. Okay. Maganda po yung na-mention mo kasi bago na strategy na piging kilod sa curriculum. Ano po yan? All levels yan or elementary high school and senior high school tabi na gari? Mag-lecture si madam o naisingit kibigla ining araw ka ining sa subject nga yung science o ano man. Opo, sa science po. Tapos yung mga sa CLE po ninda, so mga Christian living, yan po talaga. Kasi usual na tiga laog. And then, digdi man po sa college yung sa REL-ED po na, kumbaga may part talaga duman na. So yung sa part din po kasi kang sa Divinian Pledge, tighati-hati duman sa mayang religious education, part din po talaga itong integrity of creation. Maski po sa NSTP, sa binog po nilang semester, igwa dyan na part for environment din sinda. Kumbaga, tiga laog po talaga na day mapundo si pagtawki awareness. And then, igwa din po kami mga initiatives for the students ngayon, ining mga sa student organizations po, baga sir, yung mga infographics na parang monthly, igwa kami isasalpak na infographics hali sa inda. Kumbaga, sa pag-ibo pa lang ninda ka ito para i-imbibe na din na iba kami kayo ni, siring kami kayo ni sa Divine. Parang Ikaw na po kung madam kinatawan ng warning o kung medyo na warning na, may second warning kung may natawa na nagki-penalty tabi. Salado kan komunidad kan Divine, salado kan community. Sa mga students po, sir, igwa na, pero mga warning pala. Normal yan. Mga warning pala. Nakapira na din po kaming warning. And then sa mga employees po, mga palit na, madam, may gupo ba kita? Mga paano lang sa na-joke. Kasi syempre, iba man din ang mapusin. Tapos sa sunod, hindi ko man ngayon idadaraho, di ko man ngayon ihuwalat dyan. So mga siring kayo. So mga warning lang po, sir. Pero magayon na may nag-remind, di ba? Magayon na may nag-remind. Okay, sa mga malaog sa Divine, although may mga karatula pa lang kamo, pero pag ako malaog ako sa Divine World College of Legazpi, may mahiling tulos pa na galing information na araw kayo ng patakaran do pag-abot Yes po, sir, sa mga arani po sa gate and then sa mga kumbaga dyan sa facilities kang sa Divine po, mahiling din may daklaon po dyan na karatula na no single-use plastic. So the institution is implementing a no single-use plastics policy po. Opo. Sa Samoya, mga tugang na pagbabalik, aramon ta daw kay Madam Ram Barcelon kung na-connect ninda ngaya sa proper agencies. Kaya kung napaaram ninda ngaya, so dinar, taraman mga dinar, baga po, nagkukan niya, nagataw kay commendation. Diba nga sa OCNR, sa Legazpi, asin iba pa po na programa kan Divine World College of Legazpi para ma-sustain ang sa ng programa. Makalipas lang po kan mga patalasta. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para
kalabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa DZGB ang pinakamahiwas asin pinakamakaskas na election coverage sa Kabicolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatod sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magtuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, asin gubernatorial candidates sa Albay, asin Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa maabot na Mayo 12 na national asin local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa Indo kan DZGB News and Public Affairs asin OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM election coverage. Abangan. Sige, mga tugang sa Indo pong nadangog ito na interview ta ka sa Divine Word College sa Legazpi kung paano nila pinapasunod mga tugang ang mga plastic na yan. Yan tabi na anti-smoking, ano yan po dyan? Anti-plastic. Yan ang mga single-use plastic. Ha? Yan tabi na mga single-use plastic, mga tugang kung paano tabi na pinapasunod. Yan tabi ang sa tuyang point of discussion dyan po mga tugang sa ano yan ha? Diyan po mga tugang sa Divine Word College sa Legazpi. Yan, alright. O di sige, I do not know mga tugang kung kamutabing nakaantabay sa mga oras na ini, nakadangog lamang kamo ay di ko aram ha. Pero kamo pong nagaantabay, nakadangog lamang kamo plataforma mga tugang nin kandidato na mina-diskuter sa climate change. Nakadangog lamang kamo kayan. Indakon sa mga tribuna nin mga kandidato, nakadangog kamo mga tugang na sindang plataforma, may connection po sa disaster management operation. Ako sa mga kandidato may digning na interview, hihapot ko kung ano taban sindang plano, mga tugang pag-abot sa environment. Di ba? Pero kita, mga tugang, nakadangog ka mo dyan sa, garo, ikakuya nimi, ako nakadangog ng parte kan sa indang plataforma ang pagpangataman kan sa tuyang palibot. Maski lamang ko ta mga simple, alibawa nga, kung ako nga sa indong iboto, nagtagiti pa sana, ang ayuda handa na sa indo. Magtagiti pa sana, automatic ang klase suspendido.
Pati ang trabaho, sususpenderon ko. Tanganing di magkadurumog ang mga tao na nagtatrabaho sa gobyerno asin sa pribado. Kung halimbawa man, may naghihilang dyan sa Indo, hilang pa sana, ako mapadara na para lamay sa Indo. Di ba? Garudim, inda sana. Kunigwa, mga tugang kikandidato na nagdidiskuter, may kinaraman tabi sa climate change. Nagdidiskuter, may kinaraman sa disaster management. May nagdidiskuter kung anong gigibuhon para po maprotehir mga tugang ang sa tuyang pagkapalibutan. Ilinganin doon mga eskwelahan ta sa palibot, di ba? Mga private schools, mga public schools, mga tugang kasarabay tabi dyan ang mga kasarabay tabi dyan ang ano nga po ka na before elementary, anong course ang before elementary na prep kinder prep, ha? Pigtuturuan na yan, mga tugang kung paano tabi ang pagtapok nin basura. Kung nata daw ta pagdarakula ta, ang tinuro sa tuya, lingaw ta. Garo din naman kita ka, nakakaukod sa na kita, mga tugang na magpasunod, kung sa tuya, mga tugang na, kung sa tuya, tabi na, kung sa tuya, mga tugang na gustong sunodon, yan sa ibang lugar, nagiging mahigpit. Pero habo pa nga kitang paghigpitan. At ako na kung maging mayor ko yan, halimbawa, number 1, ang mga tricycle, auto, dapat ako makahiling niyang kitang butso na nagluwas nin maitom naso. Gabos ang dapat magsairado mo yan sa kwan, sa sa checking. Ikadua, di ako makahiling dapat yung kibasurang nangaya kaya sa tinampo. Kundi, ano bang mga politiko, tarakot ka maghigpit, tapang-abot nga kang eleksyon, rimate kita kayo ni. Ang nga po, pirang tawan maugma, kundi ka mahigpit ka sa padadalagan mo kang lokal na gobyerno. Di ba? Tarakot ang ibata, ma-eleksyon niya. Baba, anong labot ko kung balikan ako nindo? Ang importante, naging orderly ang sakuyang banwa. Basura. Pag nakahiling ka na nagtapok kay basura, imbes na pamultahon mo, mga tugang ang bayad, tabi, pipatindog yan sa may gilid kan poste, bibadulan kilang ka. Patalikodon mo. Badulan mo kilang ka na hinog. Ang lubot. Kung bako mga tugang, blangka, maski ugub sa nata sadit-sadit. Dahil ka mong tagya naman yan mga swisyo. Pero, ang mga aruga na bagay, nagiging parte mga tugang, nagiging aware ang tao, ilingan na, may national law kita pagabot sa pagbabawal sa pagsigarilyo, linga, nagkatararaman kita. Pero dumaman ka sa Singapore, pero bis na ako balik naman, ilan mo ko yan, sa Singapore, bawal magdaraki chewing gum. Pag nadakong bagang chewing gum sa kwan mo, ay rimati ka, may penalidad ka tulos. Nata, day kang mabakal tabi na chewing gum sa mga tindahan sa Singapore. Aramin do kong nata. Yan ang mga Joseph Fruit. Ano ito? Joseph Fruit. Ano man tabi na bubble gum. Naghanap ako naman sa mga groceries, day sindang bubble gum, day sinda chewing gum. Ano kong nata? Para madisiplina ang tao. Ano gali ito pag makaong kitang chewing gum? Pagkasahungitan tadi, habang naghahaloy baga, nagkukuha na yan, nagwara ng namit. Anong gigibot ta? Liluwa, sisimplihan. Tuko-tuko ka dyan sa park. Sisimplihan sana. Luwa sa kamot. Pigpara puro pisik mo na nga. Hindi ka makalinga tao. Piri-pisi. Puro piri-pisik mo na. Na magturo talibong. Nagmangno ka mga sukamot. Iniraram sa tukawan. Dinukot duman sa iraram kan tukawan. Iya baga. Didukot yan. Pagkadukot ano na. Kung bako mga tugang ko sa didukot na parte dyan sa mga tindahan. Anong bako? Wala ta duman sa chewing gum ta. Marikon sa harong ta. Kami ganito kang elementary. Ang gigibo ko kayang kuya nimi. Hinungit mo. Nawara na swamis. Magla na ka magkaraon sa mamis magulang. Nakakaroon na kita na oy. Pagkakaon naman ko ang gusto yung gamyang sa nakadukot duman sa irarom kang kuhan. Kung saan ko didukot sa harigi, sa poste, didukot ka naman ko yan. Pagkadukot ta, sisaw-saw ko sa asukar. Sabi sa bulod baga na po, ripinado, saw-saw mo sa asukar, paturo talibungan mo sa asukar. Ihungit mo naman.
Diba? Digdi sa tuya, ano ang gigibot ha? Ang pinaka-the best ka, pagkakaon mo kang chewing gum, so wrapper ka, isaray mo sa bulsa mo. Pagkasarayan mo sa bulsa mo, kung nabo mo na kang chewing gum, so chewing gum mo, ipatos mo garay duman sa wrapper mo. Ilaog mo sa bulsa. Kung makahiling kang basura, ilaog mo. Bako nang gigibuta, kikos pa sa ladyan sa konsantinan, natungtungan, dara mga tugang ka, natungtungan mo. Dukot sa sapatos mo. Oh. Habang naghalibayan kuya ni mi, kung mainit, tagyulumoy, nagmanglok man sa sapatos mo, may guyud-guyud ka ng gari halabauno na. Pero sa Singapore, nata mga tugang terapahigpit yun na daing chewing gum. Diba? Palibot naman sa mga parke, igwatabi ki mga CCTV. Pag nagpapara, mag-ikit-it kakit, pag nadakop, kung laktubong ka, ano di ba sila naman kipado sa kaya na so, latigo baga? May cane, latigoon ka duman. Halimbawa nga, kahit ka na kung primerong pagkaabot naman, may nadakop na Garo Amerikano siya, puminasak ko yan ni Mickey side mirror. Ang padusan niya, gari 4 o 5 na latigo. So, kain ba? 5 latigo, 5 badol. Ilan pa lang kuya ni Mickey, kung na-commit mo yan, di ka man badulan tulos. Ngayon, in-examine ka. Maray nga lawas mo, onoy, doon mo pwedeng gibuhon na sabaton ang badol sa imo, apotong ka. Kung pwede ka na dito, kuwang ka na. Oh. Pero dapat araw kayo ng pizza. Oh. Kung pagkatapos ka badulang ka na. Pero ano yung kaya mo ngunyan? Ngayon sir, duwang badol. Pagkatapos kang kuya ni mi, pila-pila naman ang lugan mo. Doon na kaya na, otro bulan naman nga. Sige nga po, otro bulan. Pero ngayon na, saro-saro nga ngunyan. Saro-saro na ngayon, basta. Iyan malang kuya ni, pag bibadulan ba lang kayo, madidismayo? Dismayong ka pa lang kaya, nabadol na yan, ha? Sa likod, babadulan ka sa likod, ha? Hanggang mga tugang sa comply mo, sulati gosi mo. Nga kung baga kuya ni Mina, sukan baga kan sa imo, so epekto na, nabadulan ka ng tulo, so kakaisip mo, makaturog ka, ngay may duwa pa ako. Deka ka na ang problema. Ibis nga pipirutong ka na, pagpiyo mo kan mata mo, maisip mo, salbatan na ngayon, may duwa pang badol sa ko, bata bala niton. Di ba? Oh, di. May psychological impact sa tao. Pero, nga ni mga tugang na maibitaranan, dapat dahil ka magibong kasalan, linga sa tuya. No, ano smoking sana? Ngingili-ngili. Mas bago sa karaw. Ang no smoking sana sa tuya, salbatana. Adi? Ang nada kapatid, orog bangon pa. Mula, nata daw yan. Aram mo nang bawal magsigarilyo, dahil ka natataraman magsigarilyo. Dapat, dumang ka sana sa ikasana ang nakakasup-sup nin sigarilyo. Kung araw kita kaan mga tugang ang problema ta sa Pilipinas. Pero nata, sa Davao ta nagibo ni Digong. Ang kudang problema, tao yan na mga tugang tapos naman so sa iyang abilidad, uto na pinadara na sa dahig. Tapos sa suka abilidad niya, uto na sa dahig. Rimat, pinadara na duman. Inako ng sitwasyon niya duman, tamalipot baga duman perme. Oh. Kaya, tabi, mga tugang, mga parantabay sa tuyang programa, siguro, panahon na magtaga isip-isip kita, di ba? Kung ano yan na dapat gigibuhon. Good afternoon, tabi kay Ma'am Ladi Asur. Yan. Iba ka, Ma'am Ladi, yan ang problema sa digdi is discipline. Disiplina pa ang problema sa tuya digdi. Iling nga, yan sa iling mo. Pag ako nagyan dyan sa sarong lugar, mahilig ako, Kuya Nimi, magpasiring dyan sa may mga schools, government offices. Mahilig ako maghiling kang basura, mahilig kaling tulong basura. Nalalapa, dahil nalalapa. Buda so, recyclable. I mean, something like that. Tulong klaseng tukaw ito. Do ngawan mo, Kuya Nimi, salbatana. May surat ng naka-Bicol, may surat ng naka-Tagalog or English, di man ang pigbabasa kang naguhulog kang basura dyan. Or, we just ignore it, mga tugang, and hulog kang basura, kaya pag hiniling mo ang basura dyan, haralo. Hay ng disiplina ta.
Kaya baga mara itong pino na sa syudad ni Legazpi, no segregation policy. No collection, no segregation pala. Yung pigapod na segregation policy. Kakibat ko ta kayan, kaya nga ni kita naglansar mga tugang kankaya program para maihirasta sa gabos na mga parantabay and best practices nin mga schools, people's organization, best practices mga tugang nin mga nin mga NGOs, asin iba pa, tungkol sa taman kan sa tuya tabi na kapalibutan. Tungkol mga tugang sa pagpuprotehir kan sa tuya na kapalibutan. Di ba? Habang naghahaloy, naglalala. Imagine ang sa tuya na sea level rise, naglangkaw so tubig. Matanda na po sa palibutan. Dito man yan masyado na, dito man ito masyadong nahiling yan na experiensyahan. Pero mailing mo, naglangkaw na yan. Yan tabi sa Legazpi, etc. Di ba? Kaya lang, yun man ang problema ta. Kita, mga tugang, bata kita bang Pilipino, pag hinigpitan, dagit. Pag biniluhan mo, abusohon ka. Yan, that is our attitude. Higpiti, dagit sa imo. Habok kita ki-change, habok kitang pagbabago. Di ba? Turuse, abusohon ka. Nang paduman na. Turusan mo, ang leader din naghihiro, abusohon ka. Tala man niya naghihiro si boss. Ang satuya ngayang leader. Di ba? Oh. Kaya, sisan mapakaray kan. Sana, ang gabos, mga tugang nakaangkla duman sa, ikaw baga kisip po Francis ka ito na, Laudato Si. I do not know kung ano man ang programa ka ini. Nabago ta mga tugang napapa, pag-abotabi sa care for, for environment. Care for, for our home. Hello? Hello. Yes. Ang iba mo yan ng change. So, Yun na nga ni Kaya, give the change. Yun na nga ni Bakong keep the change, Give the change. Give the change. Hindi. Patanglaw kami ko. Tama ka. Once na manong sa pagbabago, pagalian, ako lang nakontra. Iyo baga. Iling amigo, nakadangog ka na kandidato nagtribuna na ansay saro sa plataforma na nya environmental management. Dordela, ma. Day, climate change, etc. about protection. Ora man. Nasisimbag din na paghihapot sa mga interview. Pero so talagang saro sa endang nakalinya na iyan ang manage ang kanya plataforma niya day. Kumaga sugali advocacy niya day. Yan. Yan ang number 1 niyang gigibono ra. Day, ibang bagay ang sa endang priority. Kaya mga basic services. Yes. Pero, kunik-konektan mo, yan ang problema kan kapalibutan. Yan ang problema sa tuyang palibot. Konekta doon sa buhay ng tao. Siyempre. Di ba? Yan nakapag-change kan buhay kan tao. Yan. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay. Okay, Migo. Welcome. Mabuhay ka pa. Nakatira na. Diyan ang alas 3. Pag alas 3 na, doon pag-restoryan tayo. Tako talaga doon. Malibong ang payo ko. Kagulpi na, Migo? Maray ka pa. Nakagulpi na dahil. Nakalgoy. Siba. Okay, sige, Migo. Salamat. Nata daw may mga matawon mo niya na lugar sa barangay. Matawon sa covered court, matawon sa mga daradakulang negosyo. May nagkadirismayo na. Pero ako kuya ni, may duda ko, may leader ngunyan nakadilin siya. Duda ko. Igwang leader ngunyan na nakagulpe. Sabi nga ni, so, yan na 3 million, dati 4 mil daya, binawasan 1,000. So nagtao daki 2,000, gano binawasan, ginibong 1,000 na sa, nakaabot naman sa gari, harayo. Siyempre nga, pamasayang niya buda, so, gasolina nga, mahal. Yan daan na 5,000, gari, ando, dakan 7,000 niya. May guminunding na. Kundi ka muna taon, anday magproblema.
Di mang problema. Bako man tabi yan, obligasyon na kamo dapat igwa. Di ka mo sa lista pa, no? Di ka tulos ka nagdesisyon kung saan ka mo. Tantad, babalikan tayo. Alas 3 na. Masunod na. Pinky on mo, baby. Makinig ka muna.